pamilet kaping untat, inggih punika Ni Made Era Pirgo Dewi, duta saking Banjar Adat Mentigi. Untuk pamilet, antuk galah durusang. Semeton, hari semangat niki mirengang satua. Mangkin tiang langkung nggih. Bilih ajeng sing panuréksa sané wangiang titiang. Semeton pamilet pacentokan macerita basa Bali sané suksmayang titiang. Ring galah sané becik puniki, titiang pangkah tumangkah milu-milu tuung ngamiletin pacentokan macerita Bali. Om Swastiastu. Cerita sané jagi kabaktiang titiang, boya ja nénten sios, wantah mamurda I Kedis Cangak mati baan lobané. Ada regu katuturan, ada regu telaga melah pesan, kabina-bina kaluihannyané. Wiréh luihé kasukseman telagané totonan liu béné. Makadi bé udangné paling liuna. Pada mademen-demen ditu, masliweran di tengah telagané. Tunjungnyané sedeng nedanga mabunga. Buané miik ngalup-alup, kaparanin baan I Tamu Lilingan. Tui tuah ngegawekin pisan, maraga luih ané pada ngungsi kalangunan. Né jani kacerita I Cangak né mula loba pesan. Semeton sinarengin, uning I Kedis Cangak. I Kedis Cangak punika kedis sané mabatis lantang, mabaong lantang, cucukné masih lantang. Bisa ia ngekang pangindrajala bakal mamaréntah sawatek béné. Sawiréh ento mula amah-amahan I Cangak, ento awanana I Cangak nglarang daya pangupaya sidi, ngentosin tingkah solahnyané merdu. Amanis luir pandita kang wus putus. Maun dalem, maanting-anting, maketu, maganitri, pakatotnyané hening mulus. Buka Ida Gedéné ané kaliwat putus, tuara bisa linyok. Ditu ia I Cangak mapi-mapi ngregep, mawangunang yasa, solahnyané ban-ban alus. Majujuk di sisin telagané, sami maiseng-iseng ranak sika, mirib buka ané ngregepang sakancan tuturné utama. Nguncarang wéda soroh pujastuti. Nanging gumanané pangindrajala. Sawiréh kéto, mawastu sing dada acepok pindo pamaran sakancan béné nglangi di arepan I Kedis Cangaké ento. Yén pamrakatné pada mapunduh-punduh. Yén I Cangak nyak nyotot, sinah liu bakatanga. Nanging semu I Cangaké tusing pesan mabuatang. Ento awanana makejang béné mitehenang. I Cangak suba malénan papineh, tusing nyak mamangsa soroh bé. Dadéna makejang béné bani maokin I Cangak. Apa buin ada né bani matakon tekén unduk I Cangaké, tusing nyak cara Cangak malénan. Masaut lantas ia I Kedis Cangak. Wah, cainé matakon tekén icang. Kéné ku isannya. Icang suba suud ngambekang kememang. Wiréh Suba tuara ngenahang tutur kadarman ané setata patut gunin. Wiréh ento maka sarana anggon netepin panca wisayané. Iriki maka ulami sami ngiring, sami matur pranamya, maturang bakti ring sapamunyin I Kedis Cangake ento. Yén mudang tiban kapamekelun béné masesuunan tekén I Cangak, makejang pada ngiring sapakayunan Sang Cangake. Tusing ada buin kasangsayané, sawiréh suba andel tekén pakayunannyané. Ditu ya ibi ledang pesan kenehnyané. Buina sadina-dina mamuktiang bunga tunjungnyané sedeng ngedemang pamunga. Buina béné ngajak panak masambiahan pada malegan-legan ditu di tengah telagané. Ditu ya pedanda baka ledang pesan kenehnyané. Wiréh béné makejang suba kena raos pangindrajala asara. Wantah asapunika, lantas ya I Cangak majalan majujuk di sisin telagané, sarwi mungkukang buka anaké kakéwehan, masepeng sendu, mumbang-mumbang ngeling. Ditu lantas béné makejang tengkejut nakonang Sang Cangak ngeling. Sang Cangak sumawa sarwa, "Aduh, aduh, yéh madané ngreged. Lingnyané tan pepegatan, suarané adot-adot kasesikang." "Baan bapa buka jani. Baan bapa madalem cai-cai makejang. Mara pisan cai mamuktiang tekén bapa miwah sapianak cainé pada lega lérak-lérot di tengah telagané. Ento awanang lega pesan keneh bapané. Baan tresna bapané tekén cai-cai makagasihan. Wastu, ituni bapa mirengang orti jati Sang Juru Sawuh makongan ajak timpalé tur pada madauhan, mai pada ngalih pé. Buina makejang lakar pada ngaba penjang, jaring, sawu, ancu, wiadin sawu, bubu miwah incir. Buina lakar pada ngaba tuba lakar pulanga dini. Manyiné masih lakar ngaba kedebon anggon wadah béné. Ento orahanga lakar énggal pada teka amai. Buat pasawebayané suba pragat, muah pada ngaba basa lakar anggona dini. Lantas suba kéto, makejang béné pada sebet kenehnyané. Aduh, yén tui tuah pét payu aliha mai, sinah telah sapanyeman cainé ubek tur lambes-lambesanga yéhné. Aduh, bapa tan suéca kawiné mamegatang tresna bapané tekén cai-cai makejang. Jani sing pesan ngelah paitungan. Kala ditu, makejang béné pada masepeng sedih, ngembang-ngembang ngeling. Inggih, wantah wiakti pedanda ledang. Sané mangkin tulusang pasuécan Iratu. Suasat urip titiang jagi sampun padem. Yén talian pedanda aturin titiang sapanyeman miwah sapianak-sapianak titiangé. Seledang Yén tan iwang ban bapa, bapa taén nepukin telaga ané yéné ening. Madan Telaga Andawana. Buat kamelahannyané tusing ada pada. Jani bapa lakar nyaratang cai ngajengin uling dini teked kema ka Telaga Andawana. Lantas cotota béné makejang keberanga abana ka duur gunungé. Ditu ada batu lémpéh. Tongos I Cangak ngamah bé sai-sai. Kanti tambis, telas bé di telaga kumudasarané totonang. Sawiréh nyebrang dina abana ka duur gunungé. Kacaritayang jani, I Yuyu dogén ané enu di telaga kumudasarané. Sawiréh ia nongos di gok batuné. I Yuyu ngidih tulung apang ajaka kema. Eh, pesan, pedanda wantah. Ajak titiang kema ka Telaga Andawanané. Cendet I Yuyu keberanga abana ka duur gunungé. Ajinanga liu ada tulang bé. Ditu lantas I Yuyu mapineh-pineh. Dini makejang timpala amaha. Baan pedihné I Yuyu sambilanga ngomong. Eh, iba I Cangak. Eda pesan kai tunangan dini. Aba kai kema ka telaga ané yéné ening. Lantas I Cangak masengu congah. Sawiréh I Cangak suba ketara. Sambilanga ngomong kéto, tanga-tanga nyepit baong I Yuyuné. Ampura, ampura. Mangkin tiang ngaberang I Déwa mrika ka telaga kumudasarané. Sampun iwang titiang ring, iwang. Ampura. Suba kéto, lipatanga lantas ja I Yuyu ka telaga kumudasarané. Neked di telaga kumudasarané, malih tanga-tanga nyepit baong I Yuyuné, kanti I Yuyu tekik-tekik. Eh, ampura! Eh, ampura! Lantas mawinan I Cangak ngemasin mati. Inggih, wantah asapunika cerita sané kaaturin titiang. Manawi punika, iraga ring kahuripan nénten dados loba, iri hati, nguluk-nguluk timpal. Mawinan punika mungguhing ring satriku. Klungkung Semarapura, buat ngamah buut, kirang langkung titiang nunas ampura, satua bawak suba.